Афильм авторс дамоуп ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа. Аӡыргара иалахәын Муминаҭ Гонова ибзиаӡан дыздыруа, илзааигәоу ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа уҳәа ааԥхьара змаз рацәаҩын. Аԥсны абазақәа рҿы аинтеллигенциа ахаҭарнакцәа аԥсуа милаҭтә ҵасра ҟалеижьҭеи даара лхы алырхәхьеит, убри ибзианы дырдыруеит ҳауаажәлар. Лцәажәара, лдырра аҳкәажә лоуп, уаҳа нас ибзианы дсыздырӡомызт, аха изласаҳақәоу рыла егьыс лара лнапы злаку азанааҭ даара ибзианы илдыруеит, аекономика наукақәа дыркандидатуп, дпрофессоруп, еиҳаракгьы аԥсуа, абаза милаҭ ҵасра аныҟалаз, аԥсуа-абаза конгресс раԥхьа иналагоз, Тарас Шамбеи лареи аус еицыруан. Муминаҭ Гонова аекономикатә ҭҵаарадыррақәа дыркандидатуп, дыпрофессоруп, аԥсуа-абаза жәлар реидкылараз лџьабааи ллагалақәеи акырӡа ирацәоуп. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс анаԥҵаха ахантәаҩыс иалхыз Тарас Шамба дихаҭыԥуаҩын. Иара саргьы убри раԥхьатәи асъезд аҟны дызбеит Муминаҭ Гонова 1992 шықәса рзыҳәаны. Иаҵанакуеи абарҭ абазаа ирызку афильмқәа раԥҵара? Ари сара ахԥатәи сфильмоуп, актәи лызкын Фардаус Кулова, агазеҭ «Абазашҭа» аредактор хада. Аҩбатәи лызкын Армида Ԥсҳәы Чагова, Ставрополь инхо аԥсуа-абаза хылҵшьҭрақәа еидкыланы ргәыԥ аиҳабы. Ахԥатәи сфильм, абар, Муминаҭ Гонова. Афильм иааидкылан ианыԥшуеит апрофессор, аҵарауаҩ лыԥсҭазааратә мҩа, лхаҭара аарԥшра, аԥсҭазаараҟны иаанылкыло аҭыԥ, лыуаҩышьа уҳәа. Иалкаан иазааҭгылоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуа жәлар усҟантәи аамҭа уадаҩ ралгаразы иналыгӡоз аусқәа ртәы. Наши народы прошли через огонь и воду, и медные трубы, но мы сохранили себя, потому что у нас высочайшие гениальные традиции, нравы, обычаи и, прежде всего, самое гениальное, я считаю, это уважение к старшим. И вот это всё нас всегда держало. Ну, я написала вот это вот, скоро будет выходить историческая повесть «Корни аристократизма». Я имею в виду, прежде всего, на примере, не потому, что я больше всех знаю. Афильм автор Екатерина Бибиаԥҳа лцәажәараҟны иазгәалҭеит хаҭала лара лзыҳәан акырӡа шаҵанакуа аԥсуа-абаза жәлар ирхаҭарнаку, инагоу, идыру ауааԥсыра ирызкны аҩымҭақәеи анҵамҭақәеи аус ахьрыдылуло. Сара исҳәаӡом џьара акала шәсыршанхоит ҳәа. Иахьатәи аамҭазы ахәаԥшцәа зыршанхаша аҟаҵара даараӡа ицәгьоуп. Сара иаԥысҵеит убас еиԥш иҟоу афильм, иԥсабаратәу, идгьылтәу, иуаажәларратәу, сгәы-сыԥсы ацҵаны. Афильм аӡыргара далахәын Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Аминистр иазгәалҭеит, изызҳауа еиҵбыратә абиԥара ас еиԥш иҟоу ауааԥсыра еиҳагьы иааигәаны рырдырразы, реилыркааразы ихымԥадатәиу аԥҵамҭаны ишыԥхьаӡоу адокументалтә фильм. Еснагь шәнапы алакуп, арҿиара знапы алаку ауаҩԥсы ианакәызаалакгьы ҭынч дызтәаӡом, ҭынч изымтәо рахь шәаҵанакуеит шәара. Еснагь ак шәырҿиуеит, еснагь ак шәырҿыцуеит, еснагь ак шәыԥшаауеит, аинтерес зҵоу, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Абазақәеи ҳареи ҳаибабара еиҳа ирцыхцыхтәуп ҳшкол хәыҷқәа рыбжьарагьы. Убри ҳгәы иҭоуп ҳаргьы, Нхыҵааи ҳареи ҳаимадара. Ашьа ԥсӡом, ашьа ахы дыруеит, ашьа урҿыхароуп маҷк. Убриоуп ҳазегь ҳнапы иану. Сгәаанагарала, иахьатәи шәфильм аӡыргара ари азҵаара аганахьалагьы иаҵанакуа рацәоуп, избо, изаҳауа, дара ашкол хәыҷқәа рыбжьарагьы ҳара ҳашьцәа Нхыҵ Кавказ ишыҟоу, ҳара еиҳа ианыуадаҩыз ҳаамҭақәа рзы аԥхьагылара ҟаҵаны иҳавагылаз дара шракәу, аҭоурых аҿы ишынхаз, ари ишмырӡтәым, ари шдыртәу, ианакәызаалак еснагь ҭынч ԥсҭазаарала иауӡом, ианамуа аҽны аԥхьа иувагылоу уашьа шиакәу адырра шаҭаху, ааӡара ду шамоу. Иҭабуп даараӡа шәааԥсаразы. Муминаҭ Гонова Аԥсны Аҳәынҭқарра Аҭҵаарадырра Академиеи Урыстәылатәи Афедерациа ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ҳаҭыр зқәу лахәылоуп. Афильм аӡыргара мҩаԥысхьеит Ҟарачы-Черкесск, иара убас Ставрополь ақалақьқәа рҟны. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.